Moi Rostomili, posłuchajcie, co to była dzichta. Wiecie, Rostomili, dzisio jakżech woził liści na toczkach do chlewa, na ścil, a potem nie skozi na gnój, co by zgniły, to se wspomniał na jedną wiec, co się na nią prawiło, a furt się jeszcze prawi dzichta. Kiejsi hańdowni to był takowny wielkucny kąsek starusnego celtu, starej cychy, co już starka nie potrzebowali, albo baj płachta, co ją stazik na płot powiesił, bo go snoci dropała po życi. Dzichta wisiała dycki we stodole na hoku, lebo we wasz kuchni na rechli. A eny czakała, kto po nią przyjdzie, a co do niej do postrzodka w ciepie. Tuż najprzód, najor ją grajfnął gazda, bo szał się cytrowe cielokom, a nie chciało się mu loć ropy do traktorka, ani konia wykludzać. Nasiek cetrowki wiela potrzebował, potem se rozciągnął dzichtę, a dał do postrzodka tela, co by mógł sztyry końce związać. Wciepał to na pleca, a szał ku chlewu. Choć to było ganz ciężki, ale chłop miał siły za konia, tuż to jakoś ich zasmyczył. Potem w lecie, jak się siano suszyło, to się dzichtę wzięno na miedzę, bo przeca szumno fura jechała do stodoły. Ale baby a dziecka zazgrabowały to, co zbyło, a dyski się z tego jakoś kopka zrobiła. Tuż się to wciepało najstarszemu synkowi na pleca, a drepsił z tym ku stodole. Ale nie eny synkowi, dziołusze też, bo kiejsi hańdowni na cieszyńskiej ziemi, Goralii, to było ganz jedno, kto robi chłop lebo baba. Kto był na pozoryndziu, tym mu się wciepało dzichtę na pleco, a fertik. Potem na jesień dzichtę wzięna starka, a wciepała do niej liści, a ścil. Wzięna se ku temu starzika, ale na isto się obo przy temu powadzili, bo jeden szpatnie grabił, a drugi nie poradził nafilowanej dzichty na pleco dźwignąć. Dycki to jednako ze starzikami tak bywało, że jeden dzichtę dźwigał, a drugi ją musiał ze zadku grabiami kapkę podpierać. A wiecie, że kiej starka ze starzikiem się chcą pospołu jakisiej roboty, to dyski z tego jest sumeryja. Ale potem dzichtę powieszą pięknie na rechli we wasz kuchni, co by se ją gdosik mógł zaś zebrać. Grajfnie ją na isto gaździno, bo na polu je ganz zima, a wunglo jeszcze nie przybiuźli z GS-a, tuż trzeba czymś zahajcować w kachloku, a spoń kapkę, co by familia się przez dzień nie musiała chować pod pierziną. Gaździnka zaszła do lasa, wciepała do dzichty karkoszki, patyki, a hebzi, potem dzichtę związała, ciepła na pleca, a szła ku chałupie. W Goralii na gruniach nosić patyki w dzichtach to nie była lahko wiec, bo się drepsiło z kopca, lebo do kopca z czymsikej, co miało swoją wogę. Ale wierzcie mi, że a i kąsek od Cieszyna dzichtę z patykami przynieść do chałupy baj z lasu kaczoka albo z parchowczoka, to było cosik. A jeszcze co? Wiele razy dziecka chciały, co by ich w dzichcie nosić. Gazda jak jeszcze miał siły, to synka wraził na pleca, a szał ku chałupie. Starzyk jak niósł w dzichcie porę patyków, to dycki jeszcze wnuka do niej wraził. Teraz już wiem, że do dzichty wlezie porę toczek liści, eny trzeba ją do porządku zawiązać, a wiedzieć, jak ją wciepać na pleca. Mocie kole chałupy liści, jabłka, karkoszki, gałęzie lebo ściel, a nie mocie na pozoryndziu toczek, weźcie se starą płachtę, a zróbcie se z niej dzichtę. Uwidzicie wiela do niej wlezie, nie musicie drepsić pomału, a opaternie, bo inaczej się obalicie, a dzichta was przyciśnie.